بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tiki d nnaṣa'iḥ i waytmaten-nneɣ lmuɛtamirin, xaṣṣatan wakken ara d-ruḥen ɣer lɛumra awwal marra, yeɛni i wakken mi ara ad ruḥen ur ttɛettiben ara iman-nsen, d acu i d-iwi ad heyyin iman-nsen. Lḥaǧa tamezwarut a yemma, awi ṣebbaṭ neɣ les claquettes orthopédiques. Bac ur tettneɛtabeḍ ara iman-ik, li'annu dinna deg lḥaram raḥ ad tedduḍ. Tesɛiḍ d acu ara tedduḍ. Mi ara d-yili l'hôtel-inek iqreb ɣer lḥaram, ɣas ukan ad yili yenṭeḍ ɣer lḥaram, lḥaram fi ḥaddi datihi wessiɛit. Lḥaram fi ḥaddi datihi a yemma meqqrit. Ad tebɣuḍ ad tedduḍ ad teẓreḍ imukan, ṣṣalawat lxams, ruḥ teqleḍ, xaṣṣatan ma ad yili l'hôtel-inek yebɛed, 500 mètres, 600 mètres, 700 mètres, kul l'hôtel amek. Awi did-k a yemma les claquettes neɣ ṣebbaṭ, iwac bac ur tettneɛtabeḍ ara deg ubrid-ik. Taya d tamezwart. Awi did-k taẓerbit a yemma. Lɛali ad tawiḍ taẓerbit. Li'annu lḥaram, 80% a yemma, ur yettwaferc ara. Ulac aṭapi. Xaṣṣatan waḥid, ussan-i waḥid ttawsiɛa. 80% ulac aṭapi. Yeɛni ad tẓalleḍ suf n rrxam. U rrxam a yemma yeqqur, f uyenduri, f ticrar-ik, mi ara d-yili ṣalat ṭṭuhr, ṣalat lɛaṣr, iḥma, yeɛni raḥ ad tneɛtabeḍ. Raḥ ad tneɛtabeḍ. Awi did-k taẓerbit, anda i tleḥqeḍ a yemma, ad taɣeḍ taẓerbit-inek, ad tẓalleḍ. Awi did-k takaskit, xaṣṣatan imeqqranen. Awi did-k takaskit, awi did-k lemṭella, awi did-k aparapelwi d ameẓyan, parce que din a yemma iḥma lḥal. Iḥma lḥal. Xaṣṣatan a yemma ɣer ṣalat lǧumuɛa. Xaṣṣatan ɣer ṣalat lǧumuɛa, yeɛni lɛebd yellan ur ittsipurṭ ara leḥmu, izmer ad t-idewwex. Awi did-k takaskit, neɣ awi did-k lemṭella, neɣ aparapelwi, aql-ik teqqimeḍ. Ṣalat lǧumuɛa, aql-ik teqqimeḍ. Xaṣṣatan ma yella txedmeḍ lɛumra-inek tseṭṭleḍ, dinna leḥmu ikkat s lekfuf. Izmer ad k-idewwex. Awi did-k lḥaǧa, yeɛni, cwacu akken i s-qqaren, ad terriḥeḍ iman-ik. Din deg Saɛudiya a yetma, les hôtels-nsen merra, les prises-nsen, d tiyakni anglaises. Tiyakni n tlata, mačči d tiyakni n sin. Walihada, aɣ-d yiwen seg Lezzayer. Iwacu? Bac ma tebɣuḍ ad tcarjiḍ, lɛali adaptateur. Ma tebɣuḍ ad tcarjiḍ, ma tebɣiḍ ad tesweḍ kra, ad tuḥwaǧeḍ la prise. La prise ad tuḥwaǧeḍ. Ma yella ur tesɛiḍ ara les prises-nni tiyakni i la anglaise, tzemreḍ ad txedmeḍ ula d kra. Fa aɣ-d seg Lezzayer, neɣ mulac aɣ-d dinna, xeddment dinna waɛd 5 riyal. Lmuhim, ilaq les prises, i wakken, yeɛni, ma tebɣiḍ ad tcarjiḍ aportable-inek, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa i yellan i tuḥwaǧeḍ din deg la chambre-inek. Nnaṣiḥa wis xemsa, i wakken i yettḥebbin lqahwa. Lɛali ad tawim did-wen la résistance. La résistance. Teḥwaǧeḍ ad tesseḥmuḍ ayefki, ad teḥwaǧeḍ ad txedmeḍ lqahwa, ad teḥwaǧeḍ ad tesseḥmuḍ lḥaǧa ma yella lḥaǧa d tasemmaḍt. Ma d-iniɣ ad tawiḍ la résistance, mačči meɛnata ad tesweḍ lḥaǧa i yellan meqqer. Ala. Parce que la résistance a yemma fi ḥaddi datihi interdit. Memnuɛ din deg l'hôtel. Memnuɛ. Ma yella tesweḍ lḥaǧa i yellan meqqer akka-yi, tezmer ad tdéclenchi l'alarme-nni, ma tdéclenchi, découvrir-k-id, terwi. Fa la résistance ad tt-yawi yiwen, ad tt-yessexdem lḥaǧa i yellan d taxfifant kan. Tesseḥmuḍ lqahwa, tesseḥmuḍ ayefki, ad tesseḥmuḍ lḥaǧa i yellan d tasemmaḍt, yeɛni ad txedmeḍ deg-s lḥaǧa xfifa akka, lɛali ad tawiḍ la résistance, cwacu ara tdipaniḍ kan akka-yi iman-ik. Nnaṣiḥa wis setta, fima yaxuṣ lqecc. Ur ttawi ara did-k lqecc bezzaf. Li'annu raḥ l'aɣlabiya ara t-id-tawiḍ, ruḥ ur t-id-tettlusuḍ ara. Xaṣṣatan ma yella truḥeḍ deg ccetwa. Lqecc n ccetwa ɣir shuten. Ma yella truḥeḍ deg ccetwa, dinna ad tleḥqeḍ ad tafeḍ d ṣṣif. Ulac ccetwa dinna. D acu ma yella truḥeḍ deg ccetwa, lɛali aḥyanan awi did-k lbista d taxfifant. Iwacu lbista d taxfifant? Aḥyanan a yetma ɣer lefjer tettili-d yiwet n nnesma d tasemmaḍt. Tettili-d lebrudiya. Ma yella tewwiḍ did-k lbista, yeɛni zhur-itt, iḥma lḥal. Ma yella truḥeḍ akken daɣen ur telsiḍ ara, semmeḍ lḥal. Walihada awi did-k lbista d taxfifant akka-yini, lɛali s wacu ara tdipaniḍ iman-ik. Nnaṣiḥa wis sebɛa, awi did-k a yemma asac à dos d axfifan. Iwacu ad tawiḍ did-k asac à dos d axfifan? Li'annu asac à dos-nni raḥ ad yettdiplasi did-k, ad t-id-tawiḍ did-k. Xaṣṣatan wi akken i itessen ddwa. Ad tawiḍ did-k ddwa-inek, ad tawiḍ did-k balak ad teḥwaǧeḍ achargeur-inek, li'anna des fois ad teffɣeḍ ɣer lḥaram, izmer lḥal balak ur d-teqqaleḍ ara ɣer l'hôtel. Izmer lḥal ad tebɣuḍ ad teqqimeḍ dinna. Akka, ad teḥwaǧeḍ ddwa-inek. Stqaṭriɣ ar d wayen weǧǧiɣ seg l'hôtel, ilaq ad qqleɣ, d acu ay yerran? Wigi i yettsen ddwa, awi-d-nwen asakudu, xdem zi-s ddwa-inek, xdem zi-s achargeur-inek. Awi-d-ik balak lmakla d taxfifant, ḥaǧa d iɛeqqayen n ttmer, ma yella twiḍ azuḥ weɣrum, s wacu ara tdiparint akka, s wacu ara tqeṣṣreḍ kan akka i iman-ik, bac ur tettɛeṣṣibeḍ ara iman-ik. Asakudu d axfifan, ad tawiḍ kra n lawazim, kra i tuḥwaǧt akka-yi, aql-ik tettedduḍ zi-s. Nnaṣiḥa wis tmenya, نصيحة مهمة جدا, lbaj-inek. إياك وإياك lbaj-inek ad t-teǧǧeḍ deg lfunduq, deg l'hôtel-inek. Ilaq dima ad itteddu did-k. Lɛin-akum d-fken yiwen n lbaj, ad tafem dinna isem n lwakala-inek, uḥimnu i teddiḍ, anta l'agence i teddiḍ, aniwa l'hôtel i tzedɣeḍ, isem n lmurcid, numéro n lmurcid, li'annu ayetma tayed ddunit. Tzemreḍ ad tleḥqeḍ ar dinna, ad k-iraɛ ubrid, akken i s-qqaren, bla qadder Allah, balak ad temmteḍ, ad ɛelmen wayed menhu-t, uḥimnu l'agence i d-idda, anda i yezdeɣ, isem n lmurcid, numéro n tilifun, uma ad ɛelmen ci menhu-t. Wanisig, d Azzayri, d Atunsi, d Afɣanistan, Pakistan, uma ad ɛelmen meɛlumat-ik menhu. Ma yella ay iqedder Rebbi kadalik traɛeḍ, ad afen anwa l'hôtel anda i telliḍ, ad k-weǧhen, balak numéro n lmurcid-inek, lbaj-inek, toujours ad ittili did-k. D winna akken i s-qqaren i d lmeɛlumat-inek ccexṣiyya. Nnaṣiḥa wis tesɛa, cariḥat lhatif, la puce. Neqqar-d dima ayetma, winna i iruḥun s uqerruy-is, iwala iman-is, ittkunikti bezzaf. Neqqar-d ya ḥabada lukan d lafḍal ur tt-id-ttaɣ ara, li'annu ruḥ ad k-tessedwef lɛibada. Li'annu ma yella deg lḥaram, ma yella caqli deg lḥaram, deg uxxam n Rebbi, mazal-ik tettkuniktiḍ, yeɛni ruḥ ad k-tessedhu mliḥ, ad k-tessedhu mliḥ. Illa akken i s-qqaren tella la connexion deg l'hôtel, illa lwifi deg l'hôtel, ad tleḥqeḍ ar l'hôtel, ad texdmeḍ akken i s-qqaren lwifi-inek, ad tseqsiḍ f uxxam, ad tlaɛiḍ i leḥbab, ad tseqsiḍ akka d aseqsi d axfifan. Walakin ma yella tettwaliḍ iman-ik akken i s-qqaren, yeɛni tettkuniktiḍ ara mliḥ, d lɛali-tt. Ad tlaɛiḍ, ma yella traɛeḍ, la qadder Allah, ad tlaɛiḍ i lmurcid-ik anda llak, neɣ ma teddiḍ waḥid umeddakel-ik ad s-tiniḍ anda llak. Walakin wayakni i d-yusan en famille, yusa-d matalan waḥid lahl-ines, yeɛni d lɛali mliḥ ad d-yaɣ la puce. Iwacu? Bac ad temsefhamem, anda llak, aql-in dayi, ad nemlaqa dayi, yeɛni lɛali-tt. Acu kan neqqar-d ya ḥabada, li'annu nettwali lɛibad xilla deg zdaxel lḥaram, mazal akken i s-qqaren, yeɛni ittkunikti bezzaf. Di zdaxel lḥaram, lɛali lɛebd ad isteɣel iman-is s lɛibada, ad iqra Lqur'an, ad isebbeḥ, ad idɛu. Yeɛni ma yella tleḥqeḍ am idayen dinna, mazal-ik akken i s-qqaren d lɛeqliya-nni, tin n Lezzayer. Tettkuniktiḍ bezzaf. Yeɛni ur d-iwi ara. Dinna ilaq akken i s-qqaren, ad truḥeḍ ad tedwiḍ iman-ik, yeɛni s lɛibada, ad tceɣleḍ iman-ik s lɛibada, qiraat Lqur'an, dikr, dduɛa, ṣṣalat, ila axirihi. Ɛaciran, aman Zemzem. Ssuf iman-ik, aprofiti. Ssuf iman-ik, ssu, dɛu, dɛu i leɛmer-ik, dɛu i lehl-inek, dɛu i dderya-k, dɛu i imeddukal-ik, dɛu i wiyaken i k-d-iweṣṣan i wakken ad sen-tedɛuḍ. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ماء زمزم لما شرب له. Aprofiti dinna, ssu aman Zemzem. Mi ara tedduḍ ad twelliḍ, tesɛiḍ lḥeqq ad tawiḍ taqrant 5 litrat s upaspuṛ-inek, ad taɣeḍ-itt-id, txeddem 12, 13 ryal akken, tesɛiḍ lḥeqq ad tawiḍ 5 litrat, ad taɣeḍ-itt-id, ad tawiḍ-tt-id ar Lezzayer. Tella la solution kadalik, ma yella tebɣiḍ ad tawiḍ kra n tqerɛunin, tiqerɛunin timeẓyanin, li'annu ma yella tewwiḍ-d zdaxel usakudu deg l'aéroport, ayen i tewwiḍ d aman, kun methenni, ruḥ ad k-t-kksen ikkel. Memnuɛ ad iɛeddi. Walakin ma yella tewwiḍ tiqerɛunin timeẓyanin, tiqerɛunin timeẓyanin, 10, 15, balak 20, tcariɛent d aman Zemzem, silufan, scotch, scotch-itent bya, wet-itent sdaxel akken i s-qqaren les cabas, dinna, ncallah, ad qemcen iman-nsen. Deg lɣaleb qemcen iman-nsen. Yeɛni yerra-tent sdaxel lkaba, ad d-leḥqent, ncallah, ar Lezzayer. Tibalizin-nwen, tesɛam lḥeqq ad tawim snat. Snat, cak yiwet 23 kilu, waḥi bagage à main, 10 kilu. Dinna, ḥader iman-ik mliḥ, dinna ara tawiḍ ddwa-inek. Win i yettsen ddwa, yesɛa ddwa deg lweqt, dinna ara tawiḍ ddwa-inek, dinna ara tawiḍ ayen tuḥwaǧeḍ, iwacu ad iddu deg l'avion. Tiyakni ara d-ceyyɛen akkenni, ad neṭṭaf asmi ara tleḥqeḍ deg l'aéroport, snat n tbalizin-nni, tiyakni ḥawel amek ara sent-tɛelleḍ la marque. Lḥaǧa i wakken, yeɛni, parce que mi ara tleḥqeḍ dinna, ad tafeḍ akken i s-qqaren tibalizin ttemcabahent merra. Umbeɛd yettili des fois leɣlaṭ, Zemren ad k-awin tabalizt-inek, parce que iwacu? Tettemcabaḥ waḥid wayeḍ-nni. Ɛla s lḥaǧa amek ara tili, akken i s-qqaren, mumayyaza. Ɛla s ckuc d azeggaɣ, ɛla s ckuc orange, ɛla s tawreqt, ɛla s isem-ik, ɛla s la photo-inek, ɛla s ayen tebɣiḍ. Lmuhim, dinna asmi ara tleḥqeḍ dinna, asmi ara teffɣeḍ, ad twaliḍ. Parce que dinna deg l'aéroport, am dayi, am dinna. Teqwa lxaluṭa. Teqwa lxaluṭa. Les bagages ttemcabahent, tibalizin ttemcabahent, d aninti d agla-k, d aninti d agla-s. Umbeɛd yettili-d leɣlaḍ, des fois yettili-d leɣlaḍ, ad yawi akken i s-qqaren tabalizt-ik, umbeɛd ad tḥufeḍ s anda llant. Bac ad tivitiḍ kra kan cta, tabalizt-ik, ɛla s lḥaǧa, amek akken i s-qqaren, mujarrad ad teffɣeḍ ad tɛeqleḍ-tt d agla-k. Taya akken i s-qqaren, naṣiḥa kadalik muhimma. Naṣiḥa taneggarut ara d-nekf i waytmaten-nneɣ, mi ara tleḥqem ar dinna, ijtehdem deg lɛibada, xaṣṣatan ṣṣalawat, ṣṣalawat lxems, ur ttḍeyyiɛ ula ṣṣalat deg lḥaram. Ṣṣalat deg Lmadina tuɛadil 1000 ṣalat. Ṣṣalat deg Lmadina tuɛadil 1000 ṣalat. U ṣṣalat deg lḥaram lmekki tuɛadil 100,000 ṣalat. Yeɛni twalam ayetma, d lxir d ameqqran. Ur ttḍeyyiɛet ara ula ay ṣṣalat deg lḥaram. Li'annu llan kra ttasen-d, yeɛni ttḍeyyiɛen baɛḍ ṣṣalawat. Lil'asaf ccadid. Lil'asaf ccadid. Dinna ḥawel qadr lmustaṭaɛ annu linsan ad yejtehd deg lɛibada, ad yejtehd deg qiraat lqur'an, ad yejtehd deg dduɛa, dduɛa. Xaṣṣatan dduɛa. Tleḥqeḍ umkan am winna, dɛu. Dɛu i leɛmer-ik, dɛu i lehl-inek, dɛu i dderya-k, dɛu i leḥbab-ik, dɛu i imawlan-ik, dɛu i akken i k-d-iweṣṣan s dduɛa, dɛut, ijtehd deg lɛibada, ur ɣ-teshum ara ula d nekni s dduɛa. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منكم، وأسأل الله عز وجل i wid-nni ur iẓuren ara البقاع المقدسة، أسأل الله عز وجل أن يرزقهم عمرة عن قريب إن شاء الله تبارك وتعالى. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.